Helo, Alun ydw i. Mae gennau gwmni bach gwneud pizzas ar enw Pizza Llan. Nes i gychwyn nôl yn 2020. Ac yn hyd diddordeb mewn gwneud pizzas ac o'n i'n gwneud nhw adra i ni fel teulu. Nôl yn cyfnod clo cynta, Ebrill 2020, nes i gychwyn wneud rei bobl yn y pentra ac mae jyst i tyfu hynna, rili. Ers hynna dwi wedi bod yn gwneud rei o adref a hefyd mynd allan i wneud rei i bobl mewn gwahanol fatha fel priodasa neu mewn ysgolion dangos i plant sydd wedi wneud nhw mewn partion. Prif bethau dwi'n gwneud yn Pizza Llan ydy creu pizzas gorau dwi'n gallu gwneud a bod fi'n datblygu hynna trwy'r amser bod fi'n gweithio ar gwella nhw. Mae'r llawer o'r cynnyrch dwi'n ddefnyddio yn amlwg yn dod o'r Eidal, ond hefyd rhai pethau dwi'n defnyddio o Gymru fel ola blodyn aur a byddai'n prynu llawer o'r cynhwysion dwi'n ddefnyddio drwy cwmni blas ar fwyd yn Llanrwst, sydd yn anhygoel cael cwmni fel yna ar stepan drws. Mae'r gallu siarad Cymraeg yn help mawr efo'r swydd. Yn enwedig, dwi wedi bod rownd yn gwneud arddangosfeydd a gwersi i blant mewn ysgolion. A mewn llawer o... a bod fi'n gallu gwneud hynna trwy'r Gymraeg, jyst i ddangos. Mae o'n rhywbeth sy'n digwydd mewn bywyd bob dydd. Hefyd, mae pawb sy'n helpu fi efo gwneud y pizzas os dwi'n mynd allan i wneud fatha arlwyo prodas neu partion, mae'r staff i gyd yn siarad Cymraeg. Mae pwysigrwydd o weithredu'n ddwyieithog yn dod yn amlwg efo pethau fel y menu, jyst bod fi'n rhoi bob peth yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac jyst yn y ffordd dwi'n delio efo negeseuon a felly hefyd bod bobl yn dallt bod fi'n gallu gweithredu drwy'r Gymraeg a trwy'r Saesneg.